Kĩmanyĩthya kya vata, kĩmanyĩthya kya vata. Nzama ya ũandĩkani ya kaũnti ya Kitui, kana Kitui Public Service Board, nĩkũthingĩlĩla mũũngamo wayo kũkonya nzeke ila syĩthĩĩtwe inyaĩĩkw'a kũu mĩtandaonĩ sya kana amwe ma amemba ma nzama ĩno nĩmethĩĩtwe mayosa ivaki kuma kwĩ ene nthĩ ma kaũnti ĩno nĩ kana maandĩkwe mawĩa ma kaũnti, na mũno mũno kavindanĩ ka silikalĩ ya kaũnti ya Kitui yĩendeesye mũandĩkano wa maovisa anene mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o kana ma CO. Ũtũmani ũũ wĩthingĩlĩlwa nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩno, Mwandu Dr. Florence Munanie Makindi. Matukũ mavũthũ mavĩtu, mwene kĩvĩla wa nzama ĩno, Mwandu Dr. Florence Makindi, e mwamba na amemba ma nzama ĩno nĩmanaandĩkĩthisye livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Kitui, ĩtina wa andũ matesĩkĩe kwĩthĩwa manatũmĩie nzĩa ya matukũ aa ya mũtandao wa Facebook na WhatsApp kwa kwĩkĩa visa sya amemba ma nzama ĩno na kwambĩĩa kwĩtya andũ mbesa nĩ kenda mamaandĩke wĩa. Kwĩsĩla ũtũmani wake wa ũkany'o kwĩ ene nthĩ, mwene kĩvĩla wa nzama ĩno ya ũandĩkani nũkũthingĩlĩĩla ĩngĩ kana nzama ĩno ya ũandĩkani ya Kitui yĩũngama na ũw'o na ndyeekĩa ngalĩko o na ĩmwe, na ĩngĩ nzama ĩno yĩ ungu wa mĩao, myolooto, na mĩtalatala ĩla ĩnenganĩtwe nĩ katiba, mũsoa wa 10 na wa 232. O ĩngĩ, ematavya ene nthĩ ma Kitui kana nzama ĩno ndĩĩvĩthasya ũthũkũmi wayo, nũndũ nĩ ũthũkũmi kwa mwene nthĩ na ũyumĩaw'a mbesa, na ndyosaa kana kwĩtĩkĩlya ivaki yĩla ĩkũandĩkana, nũndũ ũlũsani ũtũngaa maendeeo na ĩtina na nũvathũkanu na mĩao ya nthĩ ĩĩ. Kĩtuminĩ kĩu, mwene kĩvĩla ũũ ekũlya ene nthĩ methĩwe maikũna livoti kĩsesenĩ kya volisi yĩla moona andũ mekwĩyĩtanĩsya na nzama ĩno na kwasya nĩ amemba ma nzama ya ũandĩkani maimetya ilovia mamaandĩke wĩa. O ĩngĩ, nĩwamenda ene nthĩ ma Kitui maikatate kũnenga mũndũ ndululu o na ĩmwe kwondũ wa ĩseso yĩla yĩendee ya kũandĩka chief officers kana CO kana ĩvinda yũkĩte. O ĩngĩ nũkumya ũkany'o kwa w'onthe ũla ũkumya ivaki aandĩkwe vate ndĩi mathangũ make nĩmekwĩkw'a ĩtheka na kũvetwa nzamanĩ ĩsu. Mũthya, ĩngĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩno ya ũandĩkani Kitui eumya ũkany'o kwĩ w'onthe ũla ũkũkwatĩkana anenganĩte kana kwosa ivaki nũndũ wa kũandĩkwa wĩa. Nzama ĩno ĩkeethĩwa ĩikũna livoti mũvĩanĩ wa ĩsalũ kana CID, o ũndũ ũmwe na ũla wa kũkitana na ũlũsani EACC na kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Lilikana, ũkany'o ũũ nĩ kuma kũla kwĩ nzama ya ũandĩkani ya Kitui Public Service Board, ũtongoinĩ wake mwene kĩvĩla wayo, Dr. Florence Makindi.